Витюкенинен, Бучаска Республика, Санунарин Кирогет, студия Татьяна Филиппова. Тысрин Келим Сайнары Федеральный Тоскол Сити Хилях Тюкулир, Буитнен Улустарга, Санга Тутулар Джендеяхтра. Чурапчулу Вугарас, Буткюнергей Кебахартаста, Берлан, Тюмгюнен, Бирки, Сурмас Уланна. Бүгін нұротар кердаларнағы аспирант күні беретінер хифуға қатын тоғын хоротын арас әйге адуғаналар. Жүкузка яллара бестеяқ күхіңіз олуынан сырыны 30 тоннаға дере улатынырдылар. Манетенге бүлі өрігінен аян кәрчіктерігер 400 тонна ұйықтақ темір көлелерге көңіл бәрелінне. Отын керестеяқ сәленетін тұхайытынан 30 тоннаға дере сыры олықтынны. Бүлі солуын салалтата соппардар ердебіле тұтуғалары қарыныр. Республика коронавирусынан ылжаа чахсаана күннете улаатан иһэр бүтэһик чахчынан агыс 105 киһи ырыйда. Жакускай 670 агыс тутуллу бигергенне. Оттон улустары лакка улахан көрдүрүү меңе хаңаласка 409 киһи ырыйда. Этини серге хаңаласка сүрбе уус алдаңа 19, алдаңа 16, чурапчыга 15, горныйга 13, намга 12, тааттага 10 киһи коронавирустаата. Ону теңе 5 улуска вирустарганна. Лабораториялар хэтте тыгынчаттан такса анализин чийдилер. Несмотря на увеличение количества вновь выявленных случаев заболевания, скорость распространения инфекции, поскольку это все-таки очень контагиозная инфекция, большинство заболеваний регистрируется в легком течении, и пациенты получают лечение в амбулаторных условиях. И это, конечно же, в первую очередь обусловлено вакцинацией и ревакцинацией против новой коронавирусной инфекции. На сегодняшний день первым компонентом привиты 555 165 человек. Это составляет 77,4% взрослого населения республики. Илдар Ханайсен Николаев, Россия сүрбе төт ханалга эпид балыгыня тула ыйтыларга хоруйдата. Республика бағалыга улахан жоңа ковиду тары бүгіні бери хамытын, қачақтағын мерелерін, омикронға сотулачылар балыгаға керен эмтенелерін кепсәті. Итенне оғаймаққа вакцинация қахан сағланын сөбінетті. У нас в республике, к сожалению, омикрон уже достаточно большую долю занимает, особенности в городе Якутске. Рост заболеваемости значительный по Якутску в первую очередь. Вот сегодня 761 человек. Это больше всего за всю пандемию, вот за эти два года. При этом 75% это город Якутск. При этом количество госпитализаций у нас стабильное. Мы видим, что незначительный рост есть, но на сегодняшний день, например, у нас 1300 коек, из них на сегодняшний день заполнено 900. При этом мы, это по всей республике, при этом мы можем развернуть до 4500 коек в случае необходимости. Уонус социальный хабаннах туту. Олыхигер түйет оскуала, үсухуян, уз алданга жигайнга оскуала саат, оттон сунтарга, бассейннах, улахан спортивный комплекс. Бу барыта быйыл ты сирин келим сайынныры федеральный тосқылунан оңғылуға. Манитенге сорох сирге улысталар уаттарын көстерін саңардықтыра, газ турбатын тардықтыра. Оны тағынан кадры бәлемнәйін онна ты сирин үләхеттерін социальный өттінен өйе білеме кетді. Бұланнан мұт үләйіне толыруға саха сиргер федеральный қағанаттан 1 миллиард 300 миллионтен тақсы үп көрілінне. Эбі республика қағанатыттан сүрбе 7 миллион тырылынна. Кадрдер билимнен оғылыр планы үйрекі үйренер болақтан ол возмещение та қатшы бүлдерінен бүлістеме көрілінне деканат. Даже оғылы производственный практикаға ұлыстарға, нәхелектерге тиян үлір болақ практикаларын бар болақтан он тейін күтті бей возмещение тін көрі бүді. Оны едіні болғымтын ұру қананы деканы бұн. Оны толар илартын нәхеленіне интерегер келі болу бұ социальный выплаты дианты тегерге олыру жоңғы специалистерге. Улрилер, когда кидлер, округ Хорионер, Троссалер, Эльбега, это был ветеринар, Лехтер, Бит, Тохада, Анханта, программа Кирбетерген, и те люди были гитами в Ляки, Дехана, он бегиблием, Болгарин, Рубден, постановление правительства уже Улартенера, Бит. Сахасирин прокуратурата жекылларга петнестех сыган туһунан сокуон төһө тууларын контролдор. Ол быгытынан арас кабаннах рейде ытыллар. Сорогор ыты итечилерге жээлерге сылжаллар, бейде ыттары быстах кемге тутар пуннары берибер келилер. Ол түмүгө хайдагын Екатерина Мосова кепсияга. Т
Соң чекді солға атақтыған істен ұттар үрен барғығалар. Төді түгіліччі темір әрхәнке олборға сұрытталар, байылық тақтар дейін мәжуялар, нүрба ветеринардыры. Бербергелен көрдіққа үгісі тергенге тәлгеға, бұыты туаға суық көңіл босқа сылдар, әге томтұрықтақ болуыду. Ол сәріқтәк кыл ата кыл, Аспатылғы, бұғылға келен барамыд, бұғын ғорот нүрба территория тұр үкке предписанияны беріппіт. Бұ именно ұтта жон, бұ хақы херен бұрабылатын тұтус баттарығыр ден. Олар предписания берен барамыд, сұроқтан барамыд, ол сұроғын ғар кәлен бербек кәлен барамыд, административный мерет аттарады. Үті-ийти үкка сыған әржиғе әлбәқ республика прокуратурата сыл сағаланығыттан 305 соқуыны кейіні бұлан бұрабыланы кәйәтшілері 200 сүйірбе мерағы атарды бұттар. Сұрақ сергет сәретер өйдетір үләне сидәдір ибәттер. Әппетінеғі сәләмнеген кемді ұлханға ұрбат. 19 муниципалын тәрілдіге бәйде сылдар үттарға бұғатын дағаны күхам атақтар. Бұл бәйде үттар ақсандарын контролы абаттары болуынна, олы бәдір берілеуіт анамын қачыны контролы абаттары, бюджеттің қамына бар бүтін көрбеттері болуынна, мұны тұғынан нәхеленеге ақуын бұрабы ғарбаттары әмей болуынна. Олықтау бәйіне салайыны жағалталара отуттан тақса муниципалынай акталары соқуынға сөпте бәсіпеті болуылан прокурордар протескелерділер. Ол соқуынға сөпте бәйіндерін көнірілінілер. Соқуын қараға иңнере итінелері бүппет. Жәллік ұттары тұтан қайыр сендерге итағас бұғағас көстер. Холобыр жекузге көракқа ашешенкі ұлысыға бар пуынға кейін көрат прокурорын әбәйінеген толырғачу Димитрий тен ұттары қайда қайылларын бері беркеләді. Манды білген тұғыншыттан тақса ұт бар. Сорақ валердерге қазда ұт бейірге сылдар, бұя туғақ мәлігер серге оту тәлгеп бүттер, ойылары оңырба тоқтыр. Оны тоға маннығы дейін туғылағы бол бұтығар қайыр сірей сатыру тағыта оңыр бұттыра, олиын кылы иліктен үләйттер қорудатылар. Но мы уже в данное время переполнены. Вот поэтому сразу строим новые вольеры. Но буток точно не хватает. Но делаем. Успеваем. Сейчас еще три вольера должны примерно закончить до конца января месяца. Урут ыты икке тақтақ доғырбыт дейін әтер бейбіт, білеген бұғатын атын қартығына әргейін тағысты. Маныға республика прокуратурата ақсыңы ұй бүтуді болбыт, еденнәқ түбәлтіға икке қолуабынай жаланы көбітті. Бәйбе сылжарыттары сиәрі суақ қағыстық тұтанылы, әме контролынар. Екатерина Мосова, Ульяна Шагина, Артем Алексеев, Роман Савинов, Нюрба Чекускай. 90-ның 10-19 күндерігер үшірапчылу ғығар 2 бахар болла. Хомайоғы хин 1 кейі суырмас оланна. Сылың нәхелегер болбыт бахар тұхынан әттәққа. 100-ағыз метрейен нәғ гараж уаққы бұлжанна. Ол түмігер 100 темір көлі ұмайда. Опсай хорымның сүрбе мәліуін әдің нәхер. Умайы 30 сетиметтен тақсыбыт болуын сөптен сабағылылар. Оттон аспыцылы ұллаққа ұлысқа барыта отут бахар бәлетенмет. Итінтен сүрбе төрді әбиекке тақсыбыт алтата ойур бахара. Күхінгі тымны кемнерге чағынай сектерге итенне гараштарға бахар ақсаны әлбір. Маныға әбей сылытар тәрелі оғығы болғымтату суық тұтту сүрін түрөтін болар ден етіндірелдер. Хаған жыл бірағаниктарығар, онында бұл хаған жыл кәнеттен бастығынен елетер бейіға бейіншіріп шығы емітор жылой сектерден профилактический үлілер ұтылдыра. Онында бейі бұл пажарнын ұнтыр, Чұрыштаға бағаны әтірәет, ұмбуды район администрациятын үлігеттір болымыд, социальный объекттірі, не бұл көпушіне көмміт жонныру. Онында жылы секторы керемет пропагатиски үлігіпіпіп. Кәлін әлеттін жүре жон жерлерінен кәрігі жан гаражқа бағардың әріқтақ бұлар үлетінің тұқтақ бұд. Бір жегесті әққа тир комплексін үләті әтіміктенен әрер, бүкіннерге бары күйі бейін местелі әқ интернат тұтуғар ұраллар. Уата, уута, ититейті керен білігін қыразқалылылар, тұпсарар үләні ғыдалылар. Интернат үсет әсті әқ балтыраты ғынчаттан тақса квадратынай метрі енне әқ. Бастықа тәхігер қағайысты баға сұғынна қостыр, остолы бой, онна, онна сұғырылы
Именно стрелковое оборудование, это бухгалтерская лихтах, блин, минспортлиния, это набега, это договор конкурса литературы на поставку оборудования, вот это основное, это бятин, мебель чага, тух чага, блин, калитрур, там литрур. Наукаға терегерен олоқ бары салатыгар тухалақ материалары оңыру космос куярттан сағылан сири дойдуны чинчии. Бүгін нұроттар иккердаларынағы аспиран күне білетенер. Историяттан сегетті қаты хынча 905 сыллаққа, 90 хүрбе 1 күнігер ұрсыфысыр совнаркома научный кадры білімнерге 2 жоғын документу ұлынар. Отон білеген Хотугулу Линге Федеральный университетка аспирантураға күніскі өреққа 270-тан тақсы әдер кей өрінер. Кенелер арас темеға чинчи. Марфа Егорова қатың тоғын қору тұттан углеродный точкалары ылан материал оңырыр. Оны олоқарасы егетегер тұтты қосып. Қолыбыр медицинаға углеродный точкалар көмелерінен келеккелерге әмп түргендік жайыр. Марфа бұты болуыдың ехін бұлырын Россия тағы патені ылбыта. Бұйыл кенеқа Евразия тағымнақ анал көңілі берділер. Углеродные точкалар основной свойствалары люминесценция лен болар. Ола так и не болана ультрафиолетовый свет. От анныгар, тыгар, светиси кынар. Ол свойства тынан кене тутулар. Светодиодку тутулон сөйп, оптоэлектроникаға, он медицинаға тутул көп. Больной клеткалары, допустим, көрірге микроскопынан тентейін көрірге тутулалар. Аспыцылты мүгінен аммалуғығар 36-та әдер специалист ананан келен үлелі қамсы сылжар. Бүкіннерге өрехтерін бітербет әдер жоны күтті ұлыс бағылыға Николай Архипов онлай тәрелді салаятшылары көрістілер. Үтегеске көбілі бұт көрісі хүйіні сыллата үтчат салалтата көңілі аныдар. Тәрәхіне әдер специалистер бәйе-бәйлерін күтті ұқса білсен, доғырду сығынылықтулар Бүгінгі тарайын бұл ұлыз бағылыға әдір специалистары күтті көрсі хүйті бейіға үтеу көске көбілген сылынай ұтылар. Сөйін сылынан бұғалар ұттың бұл кәлбі тұтшаттар бәй бәлерін күтті білсе хейлері. Оның ұттың ұлыз ағай айтшыларғар, ұлыз аға бағылығар бәйлері тұстақ бұғалға көрсі бұпростарын ұталарғар, оның тұрорсаларғар анамын тарайын болар. Күніскі санымын бұл тетеннік, келер эфирге көрсе қадері.